Béjang, duk wingan nika. Oh, cacatin. Nyidang ci mirib nyacatin kawibawan dané Gusti Patih. Sédanin, sédanin ning ulun, sédanin. Nggak bisa saya mencacinya. Sing nyidang ci. Sing nyidang karena berwibawa. Berwibawa. Dan sida antuk ipun nyédanin. Iya, namé tekena maring pucaking parwata, luir kaya sapa yang kena. Ring puncak gunung itu, ring puncak gunung. Cara kawah. Kawah. Puncak gunungé. Ring pucaking gunung. Wah. Nah. Oh. Ya. Kaki. Iya, titiang, titiang. Iya, namé tekena maring samudra, luir kaya sapa yang kena. Iya, tengah pasih itu. Iya, daerah titiang ring samudra, sakadi Sang Hyang Baruna dané Gusti Patih. Mai, mai. Mawibawa. Ayo muji, ayo muji. Titiang ten ngajuk, titiang ten muji, nak sayuwakti sapunika. Iya, to, ya, samangkana anak kawingkih, ya. Wah, ini titiang iring, titiang iring. Ngawak titiang. Wah, gitu, gitu. Titiang siapa? Wah, iya, semua. Wah, weh. Duran. Duran semua. Wah, iya, kulan. Weh. Siu, sik, siu. Ah, apa siu? Bulan, bulan. Bukat artinya, bukat artinya. Lurus. Lurus. Titiang, titiang. Wah, ngono kowe ngene. Ngawak, ngawak titiang. Iya, to manah sapa ritual sira? Rakrian maling saji. Sungsut kayun Ida nika. Nah. Napi ki makawinan? Makawinan sapa? Wah, kaya to wiwitanian. Nggih. Ngadanana to wineha. Napi mawinan? Maparana wretik ikanang orta. Wah, ini dingeh orta. Orta. Sapunapi niki? Lantenku. Kentut. Sudarsana. Nggih. Madri. Muang Maiburi sampun pejah. Nah, Ida Patih Sudarsana ketekan Patih Madri suba lacur séda. Pangater ring Patih. Sangkan yo ekan-ekan walu nata ring dirah. Nah. Walu nata nang dirah ketekan para sisian. Sing jadolen suara Pak. Sisian ira di daru ngabejahaken. Wénten titiang sami sangkaning sisian ulun teng dirah. Iya, to mimihanian erang gatin nira rakrian maling saji kaya mangkin. Nah, niki mawin kaya di Ratu Jengah kadi mangkin. Beprawi wujuh aning wanira ini bala dirah. Iya, to mangkana. Inggih. Ayo, ayo, kowe ngene. Inggih, titiang iring. Jak talah sampun menika. Wah, aku suwiran. Nah, mangkin sampun dané Gusti Patih. Ané pariatna apa yang ané kau? Jejak saya. Puri Lampasila. Nggih. Rakrian maling saji. Titiang watak saya. Tapi nawe apa? Jibi. Wah. Ini sampun prapta maring umanira ring malam nata ring nira. Nabiki mahiponé. Nggih. Pinganika. Nyai, Nyai, rado, Nyai. Pangabar-ngabar tejan. Ui, ngeneh saja ngabar-ngabar. Metu geni tumpang sango. Wih, tumpang sia. Nggih, nggih, nggih. Kang ya, aku asumat agro. Yén kéné Sang Hyang Brahma wis wéda ngajak Nyai. Aduh. Aduh. Nah, Nyai. Bébék kakena karnan to kanu. Nah, nah, jani béng-béng kuping ni kekalih nunda dadu ujung. Rengen-rengen pojar pusila rakian maling saji kaya mangki. Dingeh kang munyin wakiné. Meni, yan wus kita paratara. Yén jani yén sakit Nyai mati. Anu wong tinakuanan. Aduh. Yang Jokor Manik. Yén sakit Nyai takon aja sakit. Hi? Walah kena yeki rakrian maling saji majaha iki to. Orang yang ditu patih maling saji. Mapan agung denda kurang pati dosanmu. Mapan belas dina gedé. Wah, mati-mati wong tanpa dosa. Nah, memati anané sing telah dosa. Bener. Karma ngaranika ya kesinengah ahimsa karma. Ahimsa karma, dari anak kamu ning raos. Ya, nempingan iku pangamung jiwa pramana. Nah, sekama kak, oh, matiang jiwa pramana. Ulun datang di kéné bipraya ngadu laga lawan kita. Sepetekan bakine jani itu aku kang mecentok aja. Iya, dan tebal kiwa tengen. Bentar masakan sira rakian maling saji maling. Yen sing keles jelimo bates kiwa tengen keles nyen masakan wagi. Natang mundur setapak. Nah, tuh, sing meki, sing kal mekirek, sing mekirek. Ame di kanang kaga. Nah, itu jangan. Niki sampun kepatahan sampun. Wah, pas mengkarat nih. Iki sampun sepada mang. Jak tebak. Yatno, yatno, Ratu. Jangan banyak bicara. Lalu? Yen mesiat. Rano Nyai. Yatno, yatno, winganika mabung jiwa pramana. Jani suba nyatang iban Nyai ne. Ban mau ya kita masakan palatu. Sing buang Nyai bakal mati jani. Wah. Oh, oh, oh. Mangkap. Oh, yang cicing buyut, main kai. Durung masak yasan sira niraru. Sing tawang nyén kadén teka mai né. Belum. Rarung, rarung, medun rarung. Pinganika, medun pinganika. Ya, kenalan pesoe man neng. Aning. Uling di jana. Mana dilihat bang to pinganika. Ada makan liak barak saja, Nyai. Sing tiba-tiba, lesang. Yang tangkap aja, Nirton, Yeki. Nggih. Pinaka tabang ijang siung puri Kediri Raja. Yen sing mati. Bocor. Pas ngerekam, mulai Kediri, main kalau kena macam. Oh, well. Pertempuran yang sangat dahsyat. Mundur, mundur. Aduh. Nira, nira. Aduh. penutup. Pakai penutup, ah? Hah? Enggak. Kenapa? Kalau transport yang mangkin. Oh ya. Yo, yo, selang, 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 lagi, lagi. Yo. Ayo, ayo, ayo.